twaraburije imodoka niko bimeze ubaye mu gihugu udakuje amategeko nta gashoba gushiramo ataca kindi cyaha wakoze bashaka ati subira mu gihugu wawe witunganye uzogaruka wakwije bijanye n'amategeko. Wafatwa abanyamurenge twe nta bantu dufata nta bantu twafashe oya nico bita contrôle de routine sur les irrégularités. Umva mu igihugu cyose kirafise amategeko n'amabwirizwa kigenderako ucinjiyemo rero ugendera kuri amategeko n'amabwirizwa kandi kuraba ko abantu bari mu gihugu baba bisunze amategeko n'amabwirizwa ni ibintu bisanzwe ibihugu byose nta gihugu na kimwe ushaka ugende muri Amerika bumvise ko yavuze ko igomba iturungikira abarundi amajana ngahe n'ubufaransa buriko ravuga ati nimuze tuvugana ukungene abarundi bari mu Bufaransa za Mayotte n'ahandi bagiyeyo bitacanye n'amategeko ukungene tubasubiza inyuma. Nico cakozwe nta banyamurenge turondera ko abanyamurenge dusanzwe tubana neza ngaha mu Burundi nta kibazo abanyamurenge bateye. Ibyo ababivugana abantu bashaka gukwega bakwegereka ibintu by'ubwoko natwe tuko turabirengana siho turi kuko abo twasanze badakwije ibijanye n'amategeko byo kuba mu Burundi nivyo hashobora kuba harimo umunyamurenge umwe cyangwa babiri mugabo twasanzemo n'abandi bantu bo mu bundi bwoko bwo muri Kongo no bafite ubwoko bwinshi twaraburije imodoka niko bimeze ubaye mu gihugu udakuje amategeko nta gashoba gushiramo ataca kindi cyaha wakoze bashaka ati subira mu gihugu wawe witunganye uzogaruka wakwije bijanye n'amategeko. Hariho n'ayandi manationalite yandi mu twasanze bari mu mahoteli hirya no hino cyangwa mu makarite twasanze mw'Abaganda tusangamwe nabo mu bindi bihugu bya Kenya n'ahandi. Ivyo ntawe vyotera ubwoba ngo hariho umunyamurenge ariko ararondegwa oya twe iyo mission ntayo dufise igihugu cy'Uburundi iyo mission ntayo gifise nta munyamurenge twe tuvuga tuti umunyamahanga ariko gataka ko Burundi ahabe yisunza amategeko akaburu abatari bakwije vyangombwa bose hamwe twasanze bashika hafi 80 ego bashika hafi 80 amategeko avuga ati umuntu usanze atakwije vyangombwa umushira ku rubibe hanyuma akagenda iwaba akitunganya. Natwe hariho abo baturungikiye ejo bundi batari bake bashika 111 baje hirya yejo hari n'abandi barungitswe bashika 160 nabangahe binjiriye ku mupaka wo mu Cibitoke bari bavuye muri Kongo nyene baca mu Rwanda bashoboka ati oya mwebwe nimukwije ibisabwa n'amategeko yo kuba mu Rwanda nimugende iwanyu Burundi nibisanzwe kandi twabakiriye bava muri Tanzania bava mu Buganda bava mu bihugu byose bibanyi byose babigize no muri Tanzania bavayo basanze utakwije vyangombwa baragusunika ugasubira iwanyu. Twena twabaturungikiye rero ntituvuga ngo tubakira turabakira nyine ko na bene Burundi bivanye n'ivyo barimo rero turavugana tukarabana ko atabindi bintu bagirizwa hama bakigira mu bihani wabo. Twebwe gusubiza abantu inyuma umwe wese tumusubiza mu gihugu ciwe c'amavuka turavye ikimuranga nimba afise CPG yo muri Kongo yakaba yitwa ko ari umukongomani tumushira ku rwego rwa Gatumba abakongomani bagaca mwakira rotoite Congolese. Dusanze ari mu Tanzania tumushira ku rwego rwa Tanzania tukamushikiriza inzego zo muri Tanzania zikaze mwakira. Dusanze ari umunyarwanda nuko nyene turi mu bihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko Burundi, Kongo, Uganda nibi byose musanzwe muri uwo muryango. Amategeko avuga ko wewe uvuye nko muri Kongo nk'akarorero ukaza mu Burundi ukavise vyangombwa bikwiye ufise uburenganzira bwo kumara mu Burundi amezi 3 no kuvuga umaze amezi 3 ukarenza ko n'umunsi umwe kuri amezi 3 no kuvuga ko bugiye muri irregularité si bivuga ko utegezwa gukora ikosa riri cyangwa irindi eka ivyo mu mazi imisi ni igikorwa ca misi yose niko cha misi yose si cyabaye no munsi nejo kizosubira kuba na hirya yejo nkuko nibindi bihugu byose bigenza kwicambere mwo banza kumenya ico twihutira uwo muntu yaje mu Burundi ateyisunze amategeko
ese by'ukuri yazanwe ni neza cyangwa yazanwe ni nabi. Yazanwe ni nabi tukaba tutarabona iyo nabi ko yayikoze nitumufunga, oya turamuhagarika tukamushikana ku rubibe rw'igihugu ciwe. Mugo dusanze yakoze amakosa réseau du principe de la territorialité ya loi pénale, turamukorera dossier hanyuma akashikirizwa inzego zo gutungana zikaheza zikamenya ico zikora. Ati hari abafashwe mu Rumonge ntibafashwe ngo bapfungwe. I raporo naronse kwari kugira barabe neza ko impapuro bafise atari za magendo, ko hari impapuro z'ukuri by'ukuri. Nabamenyesha ko hari abantu bakoresha impapuro za magendo ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Twamaze gusanga ko tutabagwanije mwese kugira dufashanye tugwanye bakoresha impapuro za magendo. Hariho novuga ko ningeso mbi, hariho tumaze gufata bafata impapuro z'amaservice ugasanga bahinyanyuye biganye sinyatire y'umutegetsi y'indongozi y'ishangwe kugira ko impapuro za magendo. Nivyo turi burya ikibazo cyose kijanye n'impapuro b'imprima nikindi kibazo ko niho dushaka ko tugenda muri vya digitalisation turonke intuze impapuro zitigana. Nivyo rero dusanga umuntu bamumaranye nk'amasaha 3 cyangwa 4 bagashavuga ngo nakayafunzwe kwari kuhinyuza neza ko by'ukuri izo mpapuro bafise ari z'ukuri. Nta bantu bafunzwe kuri ico.